Республикӑри хуҫалӑхсем ҫуракине тухма пуҫларӗҫ. Улатӑрпа Патӑрьел районӗсенче иртнӗ эрнерех кӗрхисене апатлантарма тытӑннӑ. Тыр-пул тухӑҫӗ ака-суха ӗҫӗсене вӑхӑтра туса ирттернинчен нумай килет. Уй-хирти лару-тӑрупа паллашас тӗллевпе ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов Ҫӗрпӳ тӑрӑхне ҫитсе килчӗ. Чӑваш Республикин апат-ҫимӗҫ фондӗнче кашни кунах тӗрлӗ районти хуҫалӑхсене удобрени тиесе ӑсатаҫҫӗ. Ҫураки валли кунта 4 пин те 200 тонна им-ҫам хатӗрленӗ. Унта 11 тӗрлӗ удобрени. Кӑҫал эпир ҫӗнӗ удобренисем туянтӑмӑр. Хуҫалӑхсем ыйтнипе и пирӗнрен хуҫалӑхсем пӗлтӗрхипе танлаштарсан икӗ хут нумайрах удобрени туянчӗҫ. Нумай пирӗн витӗр удобрени туянаҫҫӗ Елчӗк районӗнчен, Цивильск районӗнчен и Комсомольски районӗнчен. Ҫампа, вот ҫампа та вӗсен, наверное, урожайность та паянхи кун пысӑктарах. Предприятисене авансировать тӑватпӑр, хуҫалӑхсене, вӗсене пӗр паратпӑр, удобрени паратпӑр, ГСМ паратпӑр. Кайран та вӗсем пире кӗркунне ҫакӑншӑн тыр-пул параҫҫӗ. Предприятире халӗ складсенче упранакан паха тыр-пула тирпейлесе сутас тӗлӗшпе те ӗҫлеҫҫӗ. Арманта ҫичӗ тӗрлӗ кӗрпе тата выльӑх валли ҫӑнӑх авӑртаҫҫӗ. Нумаях пулмасть кӗрпе тирпейлекен ҫӗнӗ цех уҫнӑ, виҫӗ хушма ӗҫ вырӑнӗ тунӑ. Кунта чылайранпа тӑрӑшса ӗҫлекенсене министр Тав хучӗсемпе чысларӗ. Опытнӑй поселокӗнче вырнаҫнӑ ял хуҫалӑх тӗпчев институтӗнче те ӗҫ шавӗ тӑрать. Хуҫалӑхра 2000 ытла гектар ҫӗр ҫинче элита тӗш-тырӑ, пӑрҫа йышши культурӑсемпе нумай ҫул ӳсекен курӑк тата ҫӗрулми ҫитӗнтереҫҫӗ. Пилӗк наука кандидачӗ селекци ыйтӑвӗсемпе ӗҫлет. Ял хуҫалӑх министрӗ ҫак поселокрах вырнаҫнӑ федераци бюджет учрежденийӗн агрохими службин патшалӑх центрӗнче те пулчӗ. 57 ҫул каялла йӗркеленӗ предприятире ҫӗр пахалӑхне тӗпчеҫҫӗ. Районсенчи ял хуҫалӑх анисем тӑрӑх ҫӳресе тӑпра пулӑхне тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫакӑ хӑш лаптӑк ҫине мӗн акса лартмаллине тата ӑна мӗнле хутӑшпа имҫамламаллине палӑртма пулӑшать. Ку кӑтартусем ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсемшӗн уйрӑмах пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Чӑваш Енри ҫӗрсен 37 проценчӗ йӳҫӗ шутланать. Ҫавӑн пекех 415 пин гектар ҫинче калий ҫителӗксӗр. Ку вӑл республикӑри ял хуҫалӑх ҫӗрӗсен 57 проценчӗ. Ҫакна уйрӑмах ҫӗрулми ӳстерекенсен шута илмелле. Лаборатори кӑтартӑвӗсем ятарлӑ ведомствӑна патшалӑх шайӗнче кирлӗ йышӑнусем тума пулӑшаҫҫӗ. «Авангард» пӗрлешӗвӗн Ҫӗрпӳ беконӗ хуҫалӑхра вара вӑрлӑх имҫамлаҫҫӗ. Ҫунтармалли-сӗрмелли материалсем ҫитет. Пин тонна дистопливо пур паянхи кун. Пин тонна. Ну, удобренисем пирки каларӑм ӗнтӗ. Кунта илсе килнӗ. Пӗтӗмпе кашни гектар пуҫне действующий вещество тетпӗр ӗнтӗ, 115 килограмм пулать. Ҫак кӗрхи тулӑ тата ҫурхи тулӑпа, ҫурхи урпа. Ӗҫлекенсем ҫитеҫҫӗ-и? Ӗҫлекенсем ҫителӗклӗ. Вот кунта унсӑр пуҫне куратпӑр ӗнтӗ ҫӗнӗ посевной комплекс. Куна халь Раҫҫейре кӑлараҫҫӗ, Алтайра. Вот эпир ӑна пӗрремӗш хут илтӗмӗр. Хуҫалӑхра хӑватлӑ тракторсем паян тесен паян хире тухма хатӗр. Механизаторсем те пӗрне-пӗри улӑштарса икӗ сменӑпа ӗҫлемеллӗх те пур. Ҫанталӑк парсан ҫуракине 12 талӑкра вӗҫлеме палӑртатпӑр терӗҫ кунта. Ял хуҫалӑх министрӗ усӑ курман ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртессинче те малта пыракан хуҫалӑхсем пулӑшма пултарнине палӑртать. Пысӑк инвестор илсе килме ҫӗрӗ пур тепӗр, 30 пине яхӑн почти. Но вӗсем татӑк кӗсӗкен. Пирӗн массивсем ҫук. Ик пӗр ҫӗре 500 гектар, тепӗр ҫӗре 1000 гектар. Вӗсене пысӑк инвестор илсе килейместӗн. Ҫавӑнпа ӗнтӗ пӗр ҫак ҫӗрсене да пур хамӑр хушӑмӑрти фермерсене, хуҫалӑхсене пайласа пама. Тӗрӗс пайласа пама. Вот. Ҫав вӑхӑтрах каласа хӑварас килет, акӑн ман ҫӗр пур тепӗр пысӑк инвесторсем валли паянхи кун 50-60 пин гектар ҫӗр ҫитмест ӗҫлеме. Ҫуракине тухма республикӑри хуҫалӑхсем 103% таран вӑрлӑх хатӗрленӗ. Ҫунтармалли-сӗрмелли хатӗрсем те ҫителӗклӗ. Патшалӑх пулӑшӑвӗ пирки каласа хӑварас пулсан кӑҫал 3 миллиард та 200 миллион тенкӗ ытла вӑл. Ҫитес вӑхӑтра ҫав кашни гектар пуҫне патшалӑх пулӑшӑвне ҫитеретпӗр, ҫураки умӗнчен парасшӑн эпир ӑна. Тата нумайрах топливо, вӑрлӑх кама кирлӗ илейччӗр тесе унсӑр пуҫне пӗр литр сӗт ҫине парасшӑн, техника илнисене 40 процентне вӑхӑтра тавӑрса парасшӑн. Ҫак апрель уйӑхӗнче кӑна. 200 миллион ытла тата хуҫалӑхсем патне патшалӑх пулӑшӑвне ҫитересшӗн. Ҫураки ӗҫӗнче кооперативсемпе уйрӑм хуҫалӑхсене пулӑшас ыйтӑва Сергей Артамонов Чӑвашпотребсоюз ертӳҫипе Валерий Павловпа пӗрле иртнӗ ларура хускатрӗ. Унтах ял ҫыннине хумхантаракан сӗт хакӗ пирки те сӑмах пычӗ. Ӗне усракансене кӑҫал та ятарлӑ пулӑшу пама палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Виктор Степанов.